Hello, loi le paite ho. Welcome back to another hin tiu toh kilhonin. Tuchung hin lungset umtah film khat explain ana bol kit tau hite. Hiche film min hi Miracle in Cell Number 7 akitin ahi. Hiche film hi pa cha hinkho thusim lungset umtah ahin, apa hi alhuhhing thimlou, angol tabang, ahilouleh alunggel hi chapang tabang ana hin ahi. Chuteng le hiche film hi thusim tahtah jong ahi akitin ahi. Film hung kipat na hin 2004 kum ahung kimun, hiche a hin nungah melhoi tah khat ahung kimu kit in ahi. Hiche nu hi jinei ding ahin, ahinlah hiche pen a hin news a hin Turkey a mi khat hi phasi a khailih ding thu ahin sei chu ahin jatan, hiche jou a hin aman jong drawer sunga um box neocha khat chu agalan ahin hong tan. Hiche box aga vet pet laitah a hin 1983 kum chu ahung kimun, school chapang ho hi ahung kimu tan ahi. Hiche school chapang ho lah a numei chapang khat hi amin Owa ana kitin, ama hi a class uva dingin lekha them pen ana hi jing jin ahi. Ama hi school hung kikhen ding apa hin ana ngah jin, apa min hi Memo akitin ahi. Ahinlah apa hi Owa school chapang chankhompi ho chun anuisat jiuvin mingolpa ti adai chavai le jiuvin ahi. Hiche school chapang ho jong chu a teacher nu hin hiti chun mi hou ji hih uvin tin ana phoh jin, ahinlah hiche chapang ho chu asei ngaimo thei dan u chu a teacher nu sei jong ngailou, chuteng le nu hillou pa hillou abang jing jiuvin ahi. Owa teni pacha jong hi inlam hung kile lang hon a hin bag sanpeh khat hi ahin mu lhonin, apa hin achanu Owa dinga chun achohpeh nomin, ahinlah asum alhin lou jeh chun ajupa jong hin nasum lhing hih jongle akeh khat pen lang, akeh khat chu chomkhat nabat thei ahi atipeh in, ahinlah Owa pa hin achanu dinga hi sum lhing lou kitia chu thil imacha alahpeh nom pon. Owa pa jong hin thil jupa koma chun phatecha in eina koipeh in, kasum alhin phat phat le kahung choh ding ahi ana tipeh in, hiche jou a hin Owan jong api koma chun ipi dinga mi jousen kapa khu mingolpa ahi tia asei jiu ham atile, apin jong kon asei ham, amaho chu kakoma hin pujin, veta kavei ding ahi atipeh in, hoiya napa ngol ding ham, nang nalungset val jeh a, chuteng le ama khu alim alet vanga alhoh khu nang tabang bep ahi ana tin ahi. Hiche chu Owa ana kipah lheh in, ajeh chu anu la ana umpon, apa beh in akicheppi ding chu ana ngaijin, hiche jeh chun anu umlouva apan hitia ama bangbanga lunggel aneija akicheppi thei ding chu aga gel le, atha ana nom chom lheh in ana kipah dehset in ahi. Owa in jong, kanu um hih jongle kapa um pou le kakipah e ana tin ahi. Hiti chun phat ahung che che in, Memo in jong achanu Owa dinga hin hiche bag chohna dinga chun apple ho pou hi mi lah a chun ahin juh lele jin ahi. Ama hin nikhat le hiche kachanu bag kachohpeh tei ding ahi tin ana gelin, chapang ho parade bolna ho ahiloule muntin gamtin a hin hiche apple ho chu Owa pa Memo hin ana juh lelen, sum chu amu jouse achanu bag chohna dingin ana kholin ahi. Hiche pen a hin sepai hon jong parade ima ana bolun ana vah lele uvin ahi. Ahinlah hiche sepai ho avah lele ho lah a khatpa hin kilepmo manin akengkoh ana khit in mun chom lang beh le hin ana lhai mangin, ama hi achaina lang teng hin het diu ahi. Owa classmate ho amin Sada kiti nu hin Owa in bag san adeichat chu ahen, Owan akichoh masangin hiche bag chu aman ana kichoh tan ahi. Ajeh chu ama hi apa Army General ahin sum nei ahi jeh uvin, Owa sangin hiche bag chu ana kichoh masat joh tan ahi. Hiche chu Owa pa in ahet phat in alung ana behseh in Army General pa koman, ahipoi sir, hiche hi kachanu dinga kakoi ahi, sum kahin kikhol a tua hi kakichoh doh got ahibouve, lungset tah in keini pacha neilepeh kit lhon tan, sum hi kilah in tin Army General pa chu apen, hinlah Army pan Owa pa Memo chu angei phlep tah hin behpeh in, hiche a chun achanu Owa ahung lhai phejin, apa chu ahung tuhchah khe in, aman jong in langin ana pui phejin ahi. Hiche a chun Owa in apa komin, Hepa, keiman bag sanga nang kangailut joh ahi, bag chu ken imacha ding katipoi, ahinlah min mi lah a kei jeh a nasuh jum chu kapohnat joh ahi, ana tin apa komin ana seijin ahi. Hiche jou chun Memo nu chun achapa koma chun, Boi, nang themmona imacha aumpoi, nang mi lungtheng nahibouve, tin achapa Memo chu ana lhem tan ahi. Hiche jou hin army officer ho hin mun khat na hin party lentah khat hi ana bol uvin, hiche party abolnauva hin Memo in akelngoi chin chu ahung chingin, hiche a hin chapang chavai ho chun uvapa Memo chu ahilou louvin ahung bol tauvin, ahinlah hiche a hin numei chapang Sada kiti nu chun ahung phoh in, chuteng le hiche nu hin uva in hiche bag chu adeichat hi ahet jeh chun, uvapa koma chun, kei hi neidel inlang, neidel phat le hiche bag hi nachanu dinga nachoipeh thei hi, ana tin ahi. Hiche a hin hiche chapang nu hi vadung pang song lah chun ana chen, uvapa in jong mun khat na hin sepai khat akisel amun, avet vet pet laitah hin numei chapang nu Sada chu song chunga pat na chun vadung sunga ana kilehlut tan ahi. Hiche chu uvapa chun amu phat in chapang nu huhdohna ding kelnan vadung sunga chun ana chomlut tan ahi. Alangkhat na Sada nu in achanu chu amu lou phat in muntin hi ahin hol lele tan. Memo in jong hiche chapang nu chu vadung sunga pat in ahin pomdoh in, huhdoh ding ti agel vanga chun hiche chapang nu chu ana thi tan ahi. Hiche chapang nu athi chu Sada nu le pa chun Memo tha a chun ahin sei lhon tan ahi. Chuteng le Sada pa hi ihet bang uva Army General ahi jeh in, hiche Memo chu mi pao jou lou, mi genthei ahi toh, alhohlhing lou ahi jeh a chun jail a koi dingin ahin sei tauvin ahi. Aman jong, hiche pa hi jail in koi jouvin lang, nakoi seh seh u jong hilou, voh jong navoh diu, ahivanga natha lou diu, genthei tah a nalha diu ahi tin sepai ho koma chun ana seijin, chuteng le ama hin hiche chapang nu Sada hi ama tha ahilou vangin ama tha in aseisah uvin, sui jong ana bolsah tauvin ahi. Achanu le anu jong Memo toh kimuto dinga chun ahung lhonin, ahinlah achapa Memo hitoh ana kimuto sah pouvin ahi. Amani jong gate pam langa chun atou atou jeng lhonin, kachapa hi mona neilou ahi, ama hin koima athat poi tin sepai ho koma chun ana seijin, ahin Army General khat thupeh ahi jeh in amahon imacha abol thei pouvin ahi. Hinlah hiche sepai khat pa hin Memo nu jong hi ana lungset lheh in, isei bang uvin achung langa ho thupeh, ahilouleh General khat thupeh ahi jeh in imacha alo thei pon. Hiche pet laitah hin Memo chu hiche jail a pat a mun chom a pohdoh dingin ahin podoh tauvin, achanun jong adelin, hepa, hepa tin akap in, ahin sepai hon hiche Memo chu mun chom langin jail chom khat in ana podoh paipai tauvin ahi. Memo in jong, ken imacha themmona imacha kanei poi, kei tha ahipoi tin ana seijin, sepai hon alona ji vang chu ana hechom pouvin ahi. Uva in jong apan mi atha ding chu agel le atahsan pon, hiche jeh a chun, chapang hijongleng kapa huhdohna ding lampi khat hi kangaito angai je tin ana kigel tan ahi. Memo jong chu jail chom khat hi ahin lhut kit tauvin, hiche jail chom ahin lhut nauva jong hin sepai ho hi ahung kihouvun, hiche Memo hi voh voh jeng ding ti hi ana kithupeh uvin ahi. Chuteng le jail sunga um koi hile Memo hi anop nop alo thei diuvin ana sei tauvin ahi. Hiche a jong hin sepai ho hin hiche Memo hi voh atin avouvin, jail sunga um jouse koi hile hiche Memo hi avo nom nom in avoh thei hi ana kitiuvin ahi. Achanu jong mun khat na hin ana che in, hiche a hin abul langa sepai pa, ajam mang pa koma chun ana chen, hiche sepai pa hin chapang nu koma chun, napa hi mi that ahipoi tin ana seijin ahi. Hiche phat na chun hiche chapang nu jong chu akipah behseh in, tuvang kapa kalhatdoh thei ding ahitai, tin ana kigel in ahi. Alangkhat na Memo jong hi sepai ho le asunga jail a um ho jousen jong anop nop ana louvin, amai ho jong hi vet thei ana hitapon ahi. Hiti hin jail sunga um hon jong Memo hinkho chu hethem louvin, jail sunga umna kisan in jong aumkhompi hon havon ana vo kit uvin ahi. Uva in api chu apuijin, sepai pa koma chun ana puilut in, ahinlah sepai pa chu aumna in ana um kit tapon, amani jong alung hon akham lheh tan, tua hi kapa iti ilahdoh ding hitam tin, Uva in jong api komin ana seijin, Uva jong lunlhin ana lunglung tan ahi. Memo chu aha voh val jeh uvin, doctor hon ahung veuvin, hiche hi mun chom a gangchel a ithahdoh lou leu, hiche jail sunga hi thi paipai thei ahi ana tiuvin, hiche chu Army General pa komin ana seijun, ahinlah Army General pa chu ana nompon, tua pat na koima vohsah tahih uvin, ti joh in thu ana pe kit tan ahi. Hiche chu sepai hon asunga um ho koma chun ana seipeh son tauvin, cell number 7 a hin mi ana tam lheh in, hiche lah a dinga hin Salim kitipa hi leader khat ana hin, hinlah Salim in jong Yusuf thupeh bou hi ana ngai kit ahi. Yusuf in jong banga hin thil khat hi ana ve ve jing jin ahi. Ahinlah hiche avet lona hi koimacha komin ana seipon ahi. Amaho lah a hin Haji kiti khat jong hi ana umin, jail sunga um hon ana ja thei lheh uvin, ajeh chu ama hin thupha pha bou ana sei ji ahi. Memo jong jail sunga hin phat sotpi hi ana um tan, ahinlah jail sunga aumpi ho hin koimachan hou jong ana kihoupi ji pouvin, chuteng le vop jong ana kivoppi ji pouvin ahi. Memo hin jail sunga vapal ho chu ana lhadoh jin, ama kinepna hi nikhat le Pathen in hiche vapal ho kalhadoh banga hi, hiche lai jail sunga pat na hi eilhadoh ding ahi ti hi ama lunggel, ama kinepna ana hin ahi. Hiche jeh a chu hiche vapal ho hi ana lhadoh ji ahi. Hiche jail sunga um ho hin a inkote dinguvin lekha ana jih jiuvin, ana thot jiuvin, hiche chu Memo jong athang asen, achanu le anu dingin lekha ana jih jin, ana thot jin, ahinlah ama lekha thot ho chu anu le achanu kom ana lhung ji pon, ana botel peh ji tauvin ahi. Uva in jong songko a sepai umpa chu sun le jan in an ne lou tui don louvin ana ngah ngah jingin, ama hi aum lou le kapa kalahdoh thei lou ding ahi, tin genthei tah in hinkho ana mangin, hiche jeh a chun api in school a teacher nu chu ahin pujin, Uva koma chun ahung lhon tan ahi. A school uva teacher nu chun, napa toh nakimuto nom ahile, tunia pat na school phatecha cha nahung ding ahi, atin. Aman jong Uva chu tilkhouna thei thei in ana tilkhouvin, mona neilou Uva pa Memo chu court in phasi a khailih dingin thu ana tanlha tauvin ahi. Koiham amasanga mona neilou acha khat phasi a khailih dinga thu atanlhah u ngaja kap lou ding. Hiche jeh a chun Memo nu jong kitim jou louvin lonlhin ana long tan, athi bangin ana kap kap jeng tan ahi. Hiche chu Uva teacher nun jong ana thoh jou pon, ahinlah genthei le paolel te, chuteng le general khat in hitia achanu thatna angoh jeng jeh a chun, imacha alona jeh hetthei lou phat uvin, amaho jong athi dingin kigelin ana kilhadoh tauvin, Uva teacher nun jong Memo nu le Uva chu apam langin ana puidoh in, ahinlah hetman lou kah in Uva chun bang mun khat langa chun ache in, apa chu ana samsam jeng tan ahi. Hepa, nangma thipmo ahilou kahe nai, ahinlah ibai lo ding ham, kahuhdoh jou lou nahitai, tin kap pumin apa chu ana houvin, hiche a chun Memo in jong athisan a peng achanu o chu ahin jan, thi le hin thu umlouvin ahung lhaidoh in, achanu Uva chu ahin kouvin, naosen kap bangin akap in ahin deltho in, bang panga chun abeh in, chanu boi, keiman thipmona imacha kanei poi, tin achanu koma chun ana seijin ahi. Hiche a chun sepai hon achanu Uva chu ahung puidoh un, chuteng le asung langa Memo jong chu sepai hon avoh toh akaidoh ana tho kit tauvin ahi. Memo chu jail sunga lupna in ana lupsah un, Memo in jong kanu le kachanu iti ding hitam tin ana gelin ahi. Hiche a hin jail sunga lamkai Salim chun Memo chu lungsetna ahin neijin, amavang hi mona neilouva jail sunga hung um hinte tin ana gelin ahi. Nikhat hi jail sunga um ho mi khat hin hiche Salim hi tha ding ahin tin, hiche chu Memo in ahin mu phat in Salim huhdohna dinga chun ahung lhai pheijin ahinkho ahin phalin, hichepa a pat a chun Salim chu ahung huhdoh in, ahin hiche a chun hiche miphalou pa chun Memo chu ahin tongkhan, mun khat jong chu ahin atkhah peh in, hiche jouva hin Salim in, hichepa hin kahinkho ahuhdoh ahin, eihon jong ikithopi diu, chuteng le keima tah in jong ama hi aboi hahsatna khat beh a kakithopi ding ahi, tin aloi ho koma chun ana seijin ahi. Phat chomkhat jouva hin Salim in jong mi khat koma hin, kajinu nahin pui ding ahi, chuteng le Uva jong hi nahin puisah tha ding ahi, ana tin ahi. Hiche jeh a chun Salim jinu chun Uva jong chu agapujin, ahin hiche a hin Salim jinu hin Uva hi duhdah in jong ana kihoupi pon, chuteng le Salim jinu hi ajipa chungin ana lunghangin, ajeh chu hiche chapangnu hi kahet lou kah a mi chom khat toh cha ana hin hinte tin ana gelin ahi. Ahinlah Salim in hinkho thusim ho chu ajinu chu phatecha'n ana seipeh in, hichea pat a chun ajinu in ahin hethem in, kajipa hi ken hitia kagel vanga hi, ama hi mi kitah ahi, tin ajipa tahsanna chu ahin neijin, chutengle hiche chapangnu Ova hi box khat a hin ahin sonlut tho tauvin, Nemo in jong amu phat na chun amang dan in agelin, ahinlah atah ahi ahin hetdoh ahin, achanu Ova chu akolin akap tho jeng tan ahi. Hichea hin Ova le jail sunga um ho chu ahung kidajun loi le gol khat bangin ana um tauvin, chujongle apa hi mona neilou ahi chu phatecha'n jail sunga um hon jong ahin hedoh cheh cheh un, chutengle amani pacha kilungset kingailut ho jong ahin veuvin, ahinlah amahon alona jeh chu ahechom pouvin ahi. Ova in api dinga lekha ajih, kapa koma kache ding ahi tia kijih chu api in asimdoh phat in, lungchang natnin ahin phan, api chu insungin ana thi tan ahi. Hiche jou hin jail sung lang ahung kimu kit in, jail sunga Salim te ho le Ova chu loi le gol dan in ahung kidajun, jail sunga um ho jong athao anom thei lheh uvin, Salim in jong amani pacha kingailut kilungset chu aven nikhat le amani hi kipah tah in hinkho mankhomsah ding ti hi Salim lunggel chu ana hitan ahi. Ahin Salim jong jail sunga um ahi jeh in alona jeh ahepon, amani pacha kipana ding idea lunggel ngaito chu ana gelgel jeng tan, phat chomkhat jouva hin warden pa hi ahung lut tan ahi. Warden pa ahung lut lutna hin chapangnu chu asel uvin, ahinlah Ova pa Memo hi mi lungtheng ahi jeh in chapangnu umna chu aseidoh tan. Hiche jouva hin Salim in warden pa koma chun hiche Memo hi mona neilouva hiche lai jail sunga hung um ahi, atipeh in ahi. Hiche jouva chun warden pan jong hiche chapangnu chu ana dongin, athu umchan ho chu chapangnun jong phatecha'n warden pa chu ana seipeh in, hiche jeh a chun warden pan jong chapangnu chu aga lethah kit in, ahinlah vangset umtah in chapangnu pi chu ana thi tan, tun vang chapangnu aumpi ding jong aum tapon. Hiche jeh a chun a teacher nu vin hiche chapangnu Ova chu ngailutna lungsetna khotona nei pumin ana umpi in, warden pun jong thil umchan ho kholin aga che in, hiche sepai pa umna lang chu aga vet le atah ahi ding chu ahin hetan. Hiche jeh a chun jailer pu koma chun aga seitan ahi. Ahin jailer pun jong army general khat thupi ahi jeh in, keiman kadeidei kabol thei poi tin ana seijin. Ahivangin warden pu chu ana nom deh pon, Memo hi hiche lai jail a patna lhadoh teina ding ana seijin ahi. Ahin jailer pun jong hiche thu hi general thupi ahi jeh in, alona jeh ken jong kahepoi ana tipeh tan, jail sung langa hon jong Memo hi ana lungset cheh cheh uvin, neh ding tui tahtah jong ana peuvin, chutengle alah uva Yusuf kitipa jong hin hiche banga lim chu ana veve jengin ahi. Ajeh chu hiche banga hi thingphung khat lim ana kisema, hiche thingphung nu ja hi aman jong achanu ana vui dan, ana hi dan ahi. Hiche jeh a chu hiche banga lim chu tehsepu Yusuf chun ana vetvet jeng ji ahi. Nikhat hi Salim in aji achate chu kimupi dingin ana kouvin, aji achate jong ahung uvin, hitichun kipah tah in ana kimuto uvin, aman jong achate hi kum ijat ham khat hi ana mu lou dan ahi jeh in, achate chu akolin abang achomin, ajinu koma chun Ova le apa Memo hinkho a patna keima hinkho jong hung kikhel ahi, jail sunga patna kahung doh nini le in nomtah a ikisah uva kipah tah a ichen khom diu ahitai tin, ajinu koma chun Salim in jong ana seitan ahi. Alangkhat in Ova te ho school teacher nu chu warden pu koma chun ahung kit in, Ova pa Memo hi mona neilou ahi thu chu ahung seijin ahi. Ahinlah apam langa chun Memo kikhailihna ding chu ana sem tauvin ahi. Hiche chu Ova in ahet vangin ana kihetmosah in, Salim te ho jong chun aveuvin, Ova teni pacha kingailut kilungset dan chu ana puna lheh uvin ahi. Memon jong achanu Ova koma chun, Boi, hiche lai muna patna kahung doh doh le vahing len a ilen ding, twi lah a nga ho banga kipah tah a ilhat khom ding ahi, ana tin ahi. Memo jong hakan ahung kap in achanu komin, Boi, kathi nom poi, ana tin ahi. Alangkhat in Memo in Army General pa chanu atha ahilou thu hedoh pa chu ahin puilut tauvin, sepai ho koma chun thu achen achai chu ana seitan. Alah uva sepai khat pa hin Army General pa chu aga seipeh in, hiche jeh a chun Army General pan jong hiche pa chu ana kaplih in, ajam jeh a katha ahi tin miho komin ana seitan ahi. Tun vang mi khat seh seh apa huhdoh thei dinga ana um pa jong Army General pan athat tan, ajeh chu Army General pa hin Memo hi achanu thatna angoh jeh a chu khailih teitei ding ti hi ana gel ahi. Phat chomkhat jouva hin Warden pun jong Memo le Owa chu akimuto sah kit tan. Hiche a jong hin Memo in achanu koma chun, Boi, kahung doh thotho ding ahi, tin ana kolchah kheh in, hiti chun kap pumpum in achanu Owa chu ana lhemlhem jengin ahi. Achanu Owan jong apa chu akolchah kheh in, Hepa, neidalha hih o, nang naum louleh kachanga iti hinkho kaman mongmong ding ham, kapin la eidalha lhon tan, neidalha hih o hepa, tin amani pacha jong akingai lheh lhon vangin, danin aphal talou jeh in, mona neilou apa chu khailih dingin ahin puidoh tauvin, hiche a chun Memo in jong aloi agol ho koma chun, kahung kit thotho ding, kahung kit phat phat le jingkah nilhah a nangho dinga ahsa me kakan kan jeng ding ahi, tin hiche jou chun aman jong anomlou adalouvin akikhailihna ding mun lang chu ana jonin, sepai hon jong Memo chu ana khailih tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin amasang langa army sepai khat gehna ana ding pa chutoh warden pa chu hiche chapangnu koma chun ahung lhonin box neokhat chu ahin pe lhon tan ahi. Hiche jouva hin Memo akhailih masang u chu ahung kimun, hiche a hin Memo kikhailihna dinga chun alah uva lamkai lenpen pa thu ana ngaipeh pau Yusuf joh chu Memo akhailihna diu khela Yusuf joh khailih dingin ana kihouvun, chutengle amiho hetna Yusuf hi jail a patna jamdan a sei ding Memo hi akikhailih tai tia seidia joh kihoulha ana hidan uva ahitan ahi. Hiche a hi Memo hilouva Yusuf joh hi Memo kikhailihna ding agonnauva hi ana khailih joh dan ana hi joh ahi. Hiche jouva hin warden pa jong hin hiche thu he jouse chu ana kouvin, amaho koma chun hiche thu hi koima koma iseidoh lou diu ahi tin ana kihou tauvin ahi. Hiche jouva hin amaho jong ahung kimu kit uvin, Memo le achanu chu ahin kimuto sah tauvin, amani jong kipah tah in ahung kikolto lhonin, mitlhi long chutchut in akap lhon tan ahi. Hiche a chun sepai ho le warden pa chun Memo le achanu Owa chu gampam in asoldoh uvin, hiche gam a hung kile kit lou dingin ana sol tauvin ahi. Hiche a hin film jong ana kichai jin, Miracle in Cell Number 7 explain ihin bol u jong akichai tai. Alhung keiya nahin ngai jeh in nabonchau chungin kakipana seijou lou kahin seijin ahi. Hello loi le paite ho, lungset in like, share, subscribe ngailutna jal in ana sumil pou te. Aban movie explain ihin bol kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.